Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadayogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi iccchācaraṇassūkaramahiṃsāyakkhayakkhaṃsādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yammaṅgalaṃ dvādasāhi cintayentu sadevakā, suṭṭhānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, Appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhi ca kataññutā. Kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ. Kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ. Nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati. Asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā. Sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti. Tisso cariyāyo pacchimavegabhāvokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhantu ayañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti. Te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi. Te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhavī sito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo. Tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni. Kiñcāpi te honti bhusaṃ pamādā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe yataraṇā paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tahāvussa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti. Te kāyadiṭṭhivicikicchitaṃ sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, sessāpi dānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe yataraṇā paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tassa paricchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe yataraṇā paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe yataraṇā paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ desayi. Idampi buddhe yataraṇā paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe yataraṇā paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ matsare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimarassikāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, yā sosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Tappasīvisajātīnaṃ dibbamantaṅkaraṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ tesañcāpi parittayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbalā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ ijjhapathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhagolamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako heṃsi, mā maṃ heṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado heṃsi, mā maṃ heṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sarisappāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbataṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitarakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Sirasā vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Ure tiyāmacckhumā ekayāya harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ-cakkhumā ekayāya harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbataṃ vata jātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tejjaṃ soceyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejagiriyamuttamaṃ. Āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalamuvassāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sese kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiṃ yaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamāyakkhācorādisambhavā, Gaṇanānasamuṭṭhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devānassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devānassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devānassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devānassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devānassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devānassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devānassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devānassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devānassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devānassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devānassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyethāpi nopahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī uttarayi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghahi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vuttamāno sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha samuddaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajithaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Appasannamhi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi sārāgibhi sahagāḍibhi, parisānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu dessaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Etesaññe ca sambuddhaṃ anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesādisehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, paṭisallānubhūtā sītānubyañjanādharā, byāmappabhāya suppatā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpāpā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tissena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthismiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinno ṭhānaso vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sārīti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Saṃsāre saṃsaraṃ taṇhaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cimesatthā tibhavamudakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, odadhañca imaṃ mataṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammavicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Tesaṃ taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena tesaṃ vijayena tuṭṭhī te hotu sabbadā. Ekadā dhammaiyāsāpi gelaññenābhipīḷito, Cundattherena taññeva bhaṇāme tvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, tena tissa vijayena tuṭṭhī te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena tissa vijayena tuṭṭhī te hotu sabbadā. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu, jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke, sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane. arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Anantaguṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Anantaguṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Ahaṃ ဗုဒ္ဓအဆုံးအမပိဋကတ်သုံးသွယ် ပျောက်ကွယ်ခြင်းကျ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကစ၍ ကွယ်ရမည့်သာသနာ သုတ်ဝိနည်းအစဉ်အတိုင်းသာလျှင် မကွယ်ခင် ယခုကွယ်ပျောက်လှူဆဲ အားနည်းခိုက်မှ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ပွဲတွေ တွေ့ကြုံပါသဖြင့် လွန်စွာဝမ်းမြောက်အထောက်အကူ ဗုဒ္ဓသာသနာတခွန်ထူးပဲလို့ ဇဘူးဖွင့်ပြ တရားဟောဓမ္မကထိက နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် အနန္တဂုဏံ ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ်နှင့် မိဂုဏ် ဖဂုဏ် ဆရာသခင်တို့၏ ဂုဏ်တော်ကို သဗ္ဗဒါ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ရာ ဘယ်ခါမဆိုင်း အခါတိုင်း ဝန္ဒာမိ ပဋ္ဌာန်းမရွတ်ခင် စိတ်ကြည်လင်အောင် လမ်းရွှင်ပြည်ဖြိုး လက်ဆယ်ပြ ထိပ်မှာမို၍ ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါ၏ဖျား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipati paccayo hoti jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipati paccayena paccayo. Anantarapaccayo hoti cakkhuviññāṇadhātusampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayo hoti cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātutasampayuttakā saddhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā saddhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātuyā taṃsampayuttakā saddhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā saddhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā saddhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā saddhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimā pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo, niccayapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaniccayapacayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaniccayapacayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaniccayapacayena paccayo. Cittacetasikādhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niccayapacayena paccayo. Mahābhūta upādā rūpānaṃ niccayapacayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapacayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapacayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapacayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapacayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapacayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapacayena paccayo. Upanissayapaccayā hoti purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Uṭubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayā hoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissahāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayo hoti. Pacchājātā cittā cetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayo hoti. Kusalā kusalā kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo hoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo hoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ Taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, jhānapaccayoti. Yāni kāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo, maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo, sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, mahābhūtā uppādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo, vigatapaccayoti. Samanantaravigatacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayenapaccayo cittacittādikāramā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayenapaccayo mahābhūtaupādārūpānaṃ avigatapaccayenapaccayo cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Māraṃ yakkhaṃ gajaṃ coraṃ ciṃsamānañca tissakaṃ nāgaṃ bakaṃ jinojini hotu me jayamaṅgalaṃ. ဇိနော အောင်သူတကာတို့၏အထွတ် တမုတ်အုပ်ရှောင် အခေါင်ဖုံးမြတ်မြတ်ဘုရားသည် mārañca ဂိရိမေခလာ ဆင်းရတနာကို လျင်စွာ တည်းစည်းပလ္လင်နီဝဲ လေကြီးမိုးကြီး ပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရောင် တလမ်းမကျွင်း ပစ်ခတ်ခွင့်လျက် အချင်း သိဒ္ဓပလ္လင်မြတ်မှ အမြန်ထလော့။ စိမ်းမြညိုလွင် ဗောဓိပင်နှင့် ပလ္လင်တော်ကား ထင်အရှားပင် သင်္ဃမဆိုင် ငါးပါးပိုက်ဟု စွဲကိုင်လက်နက် ရဲစစ်မဲ့ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံသောသော ညံအောင် အသံဟေကြွေး မယဉ်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့် မာနမင်းကို၎င်း yakkhañca ဓားမိုးလှံမိုး မီးကျည်မိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချ ရန်မည်ကြသို့ ဒေါသပြင်းထန် ငါဗိမာန်မှ အမြန်ထွက်သွားနှင်ရဲအားသည် တရားကင်းကွာ အာလဝက တေဇထံပြင်း ဘီလူမင်းကို၎င်း gajañca အစွဲထဲ ချွန်ရဲမွန်လျက် အလွန်ဆိုးညစ်အမုန်းရ၍ ရှင်ကျိသနင်းသုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ် ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုးသတ်အံ့ငါ ရှေးရှုလာသည် နာလာဂိရိ တောင်ရှိနီးနီး ဆင်မြောင်ကြီးကို၎င်း၊ သောတေသာ တဟုန်ဒီဖြင့် ခရီးဝေးကွာ သုံးယူသနာကို လျင်စွာ ပြေးစွမ်းသော မြိုင်နံက လူဖမ်းလက်ဖြတ် သေအောင်သတ်၍ နန်းရက ကျော်မွေးမယ်တော်ကို မြင်သော စိုက်စိုက်ဓာတ်ဖြင့် လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင် သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေး ဘယ်ကြောင့်ပြေးဟု ဓာရည်ပြာက သတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုပြီး အင်္ဂုလိခေါ် သူခိုးကျော်ကို၎င်း၊ စိတ်သမနင်းစ အလွန်ကောက်ကျစ် ဒိဋ္ဌိညစ်တို့ အပြစ်ရှာကြံ မကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ် စေလွှတ်လိုက်၍ ပရိသတ်ထဲ အရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲရစွာ စိတ်သမဟု သင်ညာခေါ်ထုတ် မိန်းမရုပ်ကို၎င်း၊ သစ္စာကင်းစ မစင်မဖြူ ဒိဋ္ဌိယူဖြင့် မည်သူကိုမျှ မမချဘဲ ဝါဒချင်းပြိုင် သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုး အယူဆိုးသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက် သစ္စာကပရပိုက်ကို၎င်း၊ နာဂင်္စာ ဒေါသလွှမ်းမိုး မျက်စောင်းထိုးက အယိုးကြေးမွမွဲပြာကျအောင် တေဇထံပြင်း နန္ဒောပနန္ဒ နဂါးမင်းကို၎င်း၊ ပကင်္စာ ဉာဏ်မြင်ကင်းကွာ အတ္တသာဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုး အယူဆိုးသည် တန်ခိုးအရောင် ထိန်ပြောင်ညီညီ ပကအမည်ရှိတဲ့ ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း၊ အဇိနီ ဒိဋ္ဌိကိုချ ဒေါသကိုပယ် မန်းစွဲကို ချိုးသရပြိုလျက် ရှေ့ခိုးတုတ်ကွာ ပြပြကြအောင် ဆုံးမသွန်သင် အောင်ပွဲဝင်တော်မူလေပြီ။ Etena tissavijjena ထိုသို့ ဘုရားရှင်၏ များရှင်ဖုံးဖုံး ကျေးဇူးကုန်ကို ကြည်ရုံမယွင်း နှလုံးသွင်းလျက် အောင်ခြင်းရှေ့ချက် ဂုဏ်တော်နဲ့ကို နှုတ်မြွက်ဖော်ကြား ဆိုလိုက်ရတဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် မေတပည့်တော်အား jayamaṅgalaṃ နှစ်ဖြာတွင်းပြင် ဘေးရန်စင်လျက် လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝဆုံးစွာ စံဟုသော်ရာသို့ အောင်ရာအောင်မှု အောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာ အောင်မြင်ခြင်း အဖြာဖြာသည် hotu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ကြည်ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Buddhādīnānubhāvena dunnimittarummaṅgalā, dukkhuttarā pāpagahā ca vinassantu dussupinaṃ. Idha ṭhāne idha yato āgatānaṃ mano pubbaṃ အစဉ်တွင် ကြည်ရွှင်ဟရိယ ရောက်လာကြကုန်သော တေတုမ္မကံ မြတ်စွာ နှုတ်ကပတ် ပရိတ်မြတ်ကို ချဉ်းကပ်ယုံကြည် ခိုမှီညွတ်ပြောင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ ejjhatika bahiresu ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ dunnimittarā ဇနီးတစ်ပေါင်း စွတ်သက်ရောင်နှင့် ချထောင်ပြဝတ် ဖွတ်လင်းတ ကြိုးဆိုးသမျှ ငှက်တောနှင့် တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုအိပ်မကောင်းသော တိတ်နိမိတ်တို့သည်၎င်း၊ dummaṅgalassa ကျက်သရေ ဖျက်သိမ်း သတင်းမှိန်၍ အရှိန်မလင်း အဆင်းဆိုးပုတ် ရုပ်ရုပ်ညိုညို အမျိုးအမည် အရည်အသွေး မကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာ မကောင်းသော မင်္ဂလာတို့သည်၎င်း၊ ထူးသာရာဇလံ စိုးရွံ့ထိတ် စိတ်မသန့်ဖွယ် ကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်အိမ်မိုး ဝင်ထိုးကြော်သံ ငှက်သရန်တို့၏ ဆိုးသွမ်းသော အသံတို့သည်၎င်း၊ ပါပဂဟာဇာ ဂြိုဟ်နိမ့်ဂြိုဟ်ပန်း စံလယ်ကြမ်းနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးရုပ် ဆုံးဘုတ်ကဝေ တစ္ဆေမင်းစား မာရျာရခိုင် အတိုက်အမြုပ် အနှုတ်အဖွဲ အစွဲအလန့် အကြံအနု ပြုပြုသမျှ မကောင်းသော လုံ့လပယောဂတို့သည်၎င်း၊ ဒုက္ခဗိနာဇံ အသည်းအူနှုတ် ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင် ကယောင်ကရန်း ရောင်ရမ်းငိုကြွေး ပူဆွေးဆူပွဲ မနှစ်သက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓါဒီနာ ဘုရားအစ ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်စောင့်မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် ဝိနဿန္တု မမှီမစပ် အနီးရပ်သို့ မကပ်မချင်း ဝေးအောင်ကွင်၍ ကင်းစင်လွင့်ပျောက် မရောက်ဝေးစွာ ကွာသည်သာ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sekkhā kenaci, antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi vekhāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇāmitaṃ āsamaṃ Sabbasattaṃ dānalīnaṃ saṃsārabhayavītānaṃ ekaṃ mahātejaṃ imaṃ ānandadhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paṭipucchahi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayavigo na ekahārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummattakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākaṭṭamaṃ jālo mahājālo jālite mahājālite pugghe apugghe sampate mahāsampate vuṭṭhiṃgāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ vutte avutte gaṇave agaṇave nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe ili maili taili maili yorukhe mahāyorukhe vuṭṭhiṃgāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ diṭṭhilā daṇḍilā mantilā rogilā khaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ ဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sakkā ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ tathā ထို့တူ me ငါ၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sakkā မတတ်ကောင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Buddhānaṃ ဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sakkā ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ tathā ထို့အတူ tumhākaṃ သင် တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sakkā မတတ်ကောင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ atītaṃ အတိတ်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လှန်ခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ anāgataṃ အနာဂတ်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လှန်ခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ paccuppannaṃ ပစ္စုပ္ပန်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လှန်ခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ tīhi သုံးပါးကုန်သော imehi ဓမ္မေဟိ ဤကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေ့သွားရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကာယကံ၎င်း၊ ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေ့သွားရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ ဝစီကံ၎င်း၊ ñāṇapubbaṅgamā ဉာဏ်တော်လျက် ရှိသွားရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ မနောကံ၎င်း၊ sahi ခြောက်ပါးကုန်သော imehi ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား chandassa ဆန္ဒတော်၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dhammadesanāya တရားဟောခြင်း၌ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vīriyassa ဝီရိယတော်၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vipassanāya ဝိပဿနာဉာဏ်တော်၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Samādhissa သမာဓိတော်၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vimuttiyā အရဟတဖို့ချမ်းသာ၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dvādasahi 12 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား dvā ရန်ငြိုးခြင်းသည် natthi မရှိ။ Yvā အချုပ်အခြာပြောဆိုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Abbhutaṃ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မတွေ့ထီသောတရားသည် natthi မရှိ။ Vyagahitattaṃ ဉာဏ်တော်နှင့် မဆင်ခြင်ဘဲ အဆောတလျင်ပြုမိခြင်း၏အဖြစ်သည် natthi မရှိ။ Abyāvaṭṭamano ကြောက်ညမဲ့သောနှလုံးတော်သည် natthi မရှိ။ Appaṭisaṅkhātupekkha အဆင်ခြင်ကင်း၍ ဥပေက္ခာရှုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Aṭṭhārasahi 18 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား namo ရှိခိုးပါ၏။ Sattānaṃ ခုနှစ်ဆူကုန်သော sammāsambuddhānaṃ ဝိပဿိသိခိဝဇ္ဇဘူစသော ဘုရားရှင်တို့အား namo ရှိခိုးပါ၏။ Tathāgatassa ဝိပဿိအစရှိသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား kāyadussaritaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု ကာယဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား vacīdussaritaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု ဝစီဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa မြတ်စွာဘုရားသခင်အား manodussaritaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု မနောဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား atītaṃ အတိတ်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ် တွန့်လိမ်သော ဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား anāgataṃ အနာဂတ်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ် တွန့်လိမ်သော ဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား paccuppannaṃ ပစ္စုပ္ပန်ဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ် တွန့်လိမ်သော ဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော အမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော အမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား Sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမှုသည် ñāṇapubbingamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့စွာမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Imaṃ dhāraṇaṃ ဤအဆောင်သည် အမိ တန်မနှိုင်းယှဉ်အပ် asamaṃ တူဘက်လီမရှိ sabbasattānaṃ သတ္တဝါခပ်သိမ်းတို့၏ tāṇaṃ မှီခိုပုန်းအောင်ရာလီဖြစ်၏။ Leṇaṃ လီလျောင်းရာဖြစ်၏။ Ānanda ချစ်သား အာနန္ဒ saṃsārabhayabhītānaṃ သံသရာဘေးကိုကြောက်ကုန်သောသူတို့၏ aggaṃ အထွတ်အမြတ်ဖြစ်သော mahātejaṃ ကြီးသောတန်ခိုးတေဇောရှိသော imaṃ dhāraṇaparittaṃ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို dhārehi ဆောင်ထားလော့။ Vāsehi သင်ပေးပို့ချလော့။ Paripucchāhi စိစစ်မေးမြန်းလော့။ Tassa ထိုဓာရဏပရိတ်ကို ဆောင်ထားချပေးစစ်ဆေးသောသူ၏ kāye ကိုယ်၌ visaṃ စိတ်သည် na gameyya မကျရောက်ရာ။ Urage ရေ၌ na lageya မငြိတွယ်မနစ်မွန်းရာ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ရာ။ Nānābhayavīko အထူးထူးအပြားပြားများစွာသောဘေးရန်တို့မထိမရောက်နိုင်ရာ။ Na ekahārako တစုံတယောက်သောသူမျှ တရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်းငှာလီမတတ်နိုင်ရာ။ Na dvihārako နှစ်ရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်းငှာလီမတတ်နိုင်ရာ။ Na tihārako သုံးရက်မကောင်းကြံခြင်းငှာလီမတတ်နိုင်ရာ။ Na catūhārako လေးရက်မကောင်းကြံခြင်းငှာလီမတတ်နိုင်ရာ။ Na unmattakaṃ ရူးသို့ပျံ့လွင့်သောအနာလီမဖြစ်နိုင်ရာ။ Na mūlakaṃ တွေးဝေမိုက်မဲသောအနာလီမဖြစ်နိုင်ရာ။ Manussehi လူတို့သည်၎င်း amanussehi ဘီလူးတို့သည်၎င်း na hiṃsakā မညှဉ်းဆဲမဖျက်ဆီးမနှိပ်စက်နိုင်ရာ။ Taṃ dhāraṇaparittaṃ ထိုဓာရဏပရိတ်တော်သည် yathākatamaṃ အဘယ်နည်းဟူမူကား ဇာလောကမ္ဘာတသိန်းလောင်သောအခါထွက်သောနေခွန်နှစ်ဆင်း၏ အရှိန်အဆော်နှင့်တူသောတန်ခိုးရှိန်သောအာနုဘော်တည်းဟူသောဂုဏ်ရှိထသော မဟာဇာလောနတ်သိကြားနဂါးဂဠုန်ဂုဏ်မှန်ဘီလူးရခိုင် အစရှိသည်တို့ကိုတားမြစ်နိုင်သောသံကွန်ရက်နှင့်တူသော ဘုန်းတန်ခိုးရှိန်သောအာနုဘော်တည်းဟူသောဂုဏ်လီရှိထသော ဓာရဏပရိတ်တော်သည် ဇာလိတ္တေ ရေမီးမင်ခိုသူ မချစ်မနှစ်သက်လိုသောသူဟုဆိုအပ်သော ရန်သူအန္တရာယ်အပေါင်းကိုလီ ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရ၏။ မဟာဇာလိတ္တေ ရောဂန္တရက သတ္ထန္တရက ဒုဗ္ဘိက္ခန္တရကဟုဆိုအပ်သော ကပ်သုံးပါးတို့မထိမရောက်နိုင်ရ။ ပုဂ္ဂေ အမိဝမ်းတွင်း၌ ပဋိသန္ဓေနေသော်လီ အခြင်း ဆွံ့ခြင်း နားပင်းခြင်း ရူးသွပ်ခြင်း ပျံ့လွင့်ခြင်း အနာမျိုးတို့မှလွတ်စေနိုင်ရ၏။ မဟာပုဂ္ဂေ သစ်ပင်တောင်ကမ်းခြောက်တို့မှ ကြာညါသော်လီ မသေနိုင်ရ။ သမ္ပတ္တေ မရသေးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့ကိုလီ ရစေနိုင်ရ၏။ မဟာသမ္ပတ္တေ ရပြီးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့သည်လီ ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားများနိုင်ရ၏။ ဘူတံင်္ဂမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်ရ၏။ အာနန္ဒ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခေါပါဏ စင်စစ်အကဲမလွဲသဖြင့် ဣမံ ဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို သတ္တ သတ္တတိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓကောဋိဟိ 77 ကုဋေကုန်သောဘုရားရှင်တို့သည် ဘာသိတံ ဟောတော်မူအပ်ပြီး ဝဋ္ဌေ ကောင်းသောအကျိုးနှင့်ယှဉ်ရ၏ အဝတ္တေ မကောင်းသောအကျိုးနှင့်မယှဉ်ရ ဂန္ဓဝေ ကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကိုဆောင်ရ၏။ အဂန္ဓဝေ မကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကိုမဆောင်ရ။ နောမေ ကောင်းသောနှလုံးကိုဆောင်ရ၏။ အနောမေ မကောင်းသောနှလုံးကိုမဆောင်ရ။ ဒေဝေ သူတော်ကောင်းတို့နှင့်ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမှီဝဲရ၏။ အဒေဝေ သူတော်မဟုတ်သူယုတ်တို့နှင့်ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမမှီဝဲရ။ ကာယေ ကောင်းသောကိုယ်ကိုဖြစ်စေရ၏။ အကာယေ မကောင်းသောကိုယ်ကိုမဖြစ်စေရ။ ဓာရဏေ ကောင်းသောအမှုကုသိုလ်ကိုပြုဆောင်ရ၏။ အဓာရဏေ မကောင်းသောအမှုအကုသိုလ်ကိုမပြုဆောင်ရ။ အိန္ဒိ ကောင်းသောအိပ်မက်ကိုမြင်မက်ရ၏။ မိန္ဒိ မကောင်းသောအိပ်မက်ကိုမမြင်မက်ရ။ တိန္ဒိ ကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကိုမြင်ရ၏။ မိန္ဒိ မကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကိုမမြင်ရ။ ယော ရုက္ခေ သေပြီးသောသစ်ပင်တို့ကိုရှင်စေရ၏။ မဟာယော ရုက္ခေ ရှင်ပြီးသောသစ်ပင်တို့ကိုလီ အကိုင်းအခက် အရွက်အလက်နှင့်ပြည့်စုံစေရ၏။ ဘုတင်္ဂမိ ဟုတ်မှန်သောအဖြင့် တမင်္ဂလံ အမှိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်ရ၏။ အာနန္ဒ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခေါပဏ စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် ဣမံ ဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို နဝနဝတ္တိယ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓကောတိဟိ 96 ကုဋေကုန်သောဘုရားရှင်တို့သည် ဘာတိတံ ဟောတော်မူအပ်ပြီ။ ဒိဋ္ဌိလ မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏အကြံအစည်ကိုလီ သိမြင်နိုင်ရ၏။ ဒန္တိလ ဓားလှံလေးလက်နှင့် လေးမြားမီးပေါင်း အမြောက်အစရှိသော ဘေးတို့ကိုလီ မထိမရောက်နိုင်ရ။ မန္တိလ မန္တရာဂါထာ အင်းအိုင်တို့သည်လီ ထက်မြက်နိုင်ရ၏။ ရောဂီလ ရောဂါအန္တရာယ်မျိုးတို့ကိုလီ ပယ်ဖျောက်နိုင်ရ၏။ ခရလ ခံရခက်သော ရုပ်ပျက်ဆင်းပျက်ရောဂါတို့ မစွဲကပ်နိုင်။ ဒုဗ္ဗိလ ကြိုးနှင့်တုပ်ထားခြင်း လက်ထိပ်ခတ်ထားခြင်း ထောင်သွင်းအကျဉ်းချထားခြင်းပြုညာသောလီ လွတ်နိုင်ရ၏။ ဣတိ ဤသို့ ဗုဒ္ဓပုဒ္ဓေဟိ ဘုရားဆူဆူတို့သည် ဘာတိတံ ဤမျှလောက်အကျိုးရှိ၏ဟု ဟောတော်မူခဲ့၏။ ဧတေန သစ္စာဝိဇေန ဓာရဏပရိတ်တော်တကိုယ်သည် ဤမျှလောက်အကျိုးရှိနိုင်သည်ဆိုသောစကားသည် မှန်ကန်သောကြောင့် သဗ္ဗရာဂခပ်သိမ်း မေကျွန်ုပ်အား သုဋ္ဌိ ချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သဗ္ဗရာဂခပ်သိမ်း တုံ့မကံ သင်တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သုဋ္ဌိ လူလီကျန်းမာ စိတ်လီချမ်းသာ ဘေးဘယာပါ ပစ္စည်းဥစ္စာကြွယ်ဝသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သာ